Мынан сәл жүріп, шепке бұрылсаңыз Ақтүкен деп айтылады. Бұл 40 жылдық дейді. 4 каналы үлкен үй. 300 миллион болатын жері деген бақаға сатылып отырды. Бірден айтып өтемін, осы үй сатылған күні үй иесі, яғни мен емес, үйдің иесі комментарияға бір деп жазған адамлар арасынан һәм лайк басқан, лайк басып комментарияға бір де жібергендер арасынан 3 адамға 100 мыңнан 300 мың ойнаймыз деп отырды. Өміріңіздің 1,5 секундын арнап өз әуметіңізді сынап көрін. Сондай кең болып басанады үй. Бұл тарепі де бар, бұл тарепі де бар. Мінекей жүда кеңшілік болып атырыпты. Нөкіс қаласына көшу мүнәсебетімен сатылып атырыпты. Нөксте 3 каналы, 4 каналы, 22-23-те үйлеріңіз болса, алмастыру үмкәниятларын көріп шығамыз. Кең сондай мейманханасы болады. Мінекей үлкен 3 айнасы бар, жолға қараған. Сондай бұл тарепте болса, бір жатақханасы болады мінекей. Реңдер берілген. Потологын өзгертемен десеңіз, квадрат натяжной потолоктан сізге бонуслы шегірмелі ваучер алып береміз. Хамде арзан бақада потолоклатып алу үмкәниятына есіз. Үлкен және бір жатақханасы болады. Соменен бүгінгі үйдің тек арғы бөліміне болған рум турымыз шумақланады. 4,5 сотықлы болады үй. Сондай болатын жері 300 миллион сом деп айтылған. Асханасын көрсетіп өтеміз. Осындай кішігірім асханасы болады. Бұл тарепте тазалық буыны болады екен. Сыртқы тарепін көрсетіп өтейін. Мінекей сыртқы бөлімі сондай жағдайда. Тауықлар сақланып отырыпты, тауықлар мәс болып жүріпті. Таза хозяйлер келеді сіздерге, таза иелеріңіз болады сондай. Үлкен үйге сондай 300 миллион сом болады оның жері. 22-23-те 3 каналы, 4 каналы үйлерге алмастыру вариантларын көріп шықса болады. Лайк басамыз, бірді жібереміз. 3 бақытлы инсанын 100 мыңнан ұтып алу мүмкіниятына ие болады. Егер сторисіңізге қойған болсаңыз, және 50 мың қосып 150 мыңнан. Я 100 мың ұтасыз, я 150 мың ұтасыз, ол сіздің қолыңызда. Фейк аккаунт, закрытие аккаунт, хәмме бизнес аккаунт, хәммесі қатынаста болады. 90 кодыменен 706-47-85 хәмде 90 кодымен 706-18-02 номеріне байланысып, Хожелі Ақтүкен қасларындағы 40 жылық көшесіндегі 11-ші жай 4,5 сотық 4 каналы үйді сатып алу мүмкіниятларын көріп шығасыз. Бізден ұзақласпаң, әмме жақтан әр түрлі үйлерді ұсынамыз. Сізге керегі де бар, керек емесі де бар. Құлласы өз жолымызда дауым етеміз. Кейінгі видео постларда көріскенше, сау саламат болыңызлар.